This is the Long Generation Usos, dedicating this song to a beautiful village, Ofumanua, home of the Tumatasio Samoa. Yeah. Tusas, Furumasi na fai malanga isei, ao ongalo fea ngai ai. Matu wai malenua ato, e malingilo I mata ili po ato, au wale topo inga mato le tupulanga. Fai malanga mai lunga ea male wasa utere fai etu so tau vivi, otu mau a inga ia mai le ali. Wa ule nei o fau nginga sai, fa foi vi inga le tua le matai, wa fai inga ta mani pua nga. Tau tai mai le tua le tama, o fule nu pele tasi e teau, teu manu ole ta ele lo fatu, ea e maunga to I foi ban, tu mau pia o iu manatu. Le afio anga le otoa, o voisia otoa, o nawi noa I masaloa, o la fanua nale, e fai o mau se, fa afetai tua a ele tanta samai ele vau fita. Hallelujah, Pistologi, Iole Tama, or Ule, Nayo Apisai Mac, Tama Matulei, my Yofumanua, Faisal, Ofumase Ula, Poa, Ali Ole, no Male Uso, Tama Falangia, Malingata, Yell, Tamato, Male Salamta, Afa, or Lalafangana, Yofumanua, PDC, Pulu and Clear Nice View. I would say it's a way you sound. Sabali Balita, oh, Ile Nu, I want to piece of pay, it's a far, Umalo, among them, take care in us. Sassy said to see what if I sell in people of awful, let's work together. Our two more pressure, never surrender. Le afio anga le otoa, o voisia otoa, o nawi noa I masaloa, o la fanua nale, e fai o mau se, fa afetai tua a ele tanta samai ele vau fita. Tama matengu tumutas, ote yoa fa yatale tu ua matua I le mutu, ai alo atu faiva fao onga. Ai panga lea, olu lumanai, olu mia leo si o tato nuu, ma o tato a inga. Fa moe lea tua, e manu ia ai o tato tamu whainga umalava. O tato ura fi anga o toa, ole manu a teni. O fea lava o le nei atu vasa, o te wholawai. O te tiu ilo noa, le Tumatasio Samoa. Whaalongo mai o tō tupuranga, se I whai asu so o whau tuanga. Tūla launa, male e te paa, e le mo e se ki pilonga. Soso e se male kama pae pae, wawe e poinga e suki pae pae. Whatuanga nā mai le LGU, mo e Samoa kana no motu du. Down the five, wha fiti le langa, ne I mo watu o I le palapala. E le tuto mia o aita lafu, I nai mātua I le tau wasai. Sunga so le tama